Пӗтӗм Раҫҫейри «Симӗс патруль» общество организацийӗ иртнӗ ҫуллахи тапхӑра пӗтӗмлетсе регионсен экологи рейтингне хатӗрленӗ. Чӑваш Республики унта тӑххӑрмӗш вырӑн йышӑннӑ. Асӑннӑ рейтинга тӗрлӗ ҫӑлкуҫран илнӗ материалсене тӗпе хурса хатӗрленӗ. Ҫав шутра массӑллӑ информаци хатӗрӗсем, влаҫ органӗсем, обществӑпа эксперт организацийӗсем, хуҫалӑх субъекчӗсем, граждансен пуҫару ушкӑнӗсем сӗннисем. Пухӑннӑ информацие экспертсен хаклавӗ витӗр кӑларса ҫутҫанталӑк сыхлавӗн, социаллӑ экологи, промышленноҫ экологи индексӗсене шутласа кӑларнӑ. Тавралӑх тасалӑхне хакланӑ чухне пӗтӗмпе 15 тӗрлӗ индикатора шута илнӗ. Ҫапла майпа 2013 ҫулхи ҫу кунӗсене тишкерсе хатӗрленӗ экорейтинг пӗтӗмлетӗвӗсемпе килӗшӳллӗн Раҫҫейри 83 регион хушшинче Чӑваш Ене тӑххӑрмӗш вырӑн панӑ. Экологи енчен чи таса регион Тамбов облаҫӗ. Чи таса маррисем Оренбургпа Челябинск облаҫӗсем. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика.